رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأدلتها. Nan o da muqaddima sikkandi ŋa, o da ken xara ken kota. Lenki o be ga ni kitabe ŋa, Salasatul Usul ɲimme, yimme jaate ŋa ni kebe, on xawanta o na lo ke ɲa no wan. Amma ikhwani lil amana, ken kota ho be ga ni ashirkul akbar, illa kappi xore. Ibn al-Qayyim rahimahullah, a ga ra anwa'ul mahabba, xaniye nono ŋa, a ga ri taxandi pakke be, o da ra muru on dangayi, wa hakaza kitabe tano na koni. Amma sorondo giri karo ŋa nanti, here su ga ri lenki darsu ŋa o ni koni. Na sabu ɲa, i hatajinte ŋa o maxa dangayi. Hakaza, tona koni, warni, i wa sara do batte, o ga ra ashirkul akbar ke taxandun naxati koni. Ibn al-Qayyim rahimahullah, o be ga ni shirkul mahabba, a ga ra taxandi katta naxato kebe i tona kun koni, wa hakaza, o na dangiro o darsu ŋa bi idhnillah. Ken koto ra koni nanti illa kappi xore ŋa naxato an. Hanan ni kanda ŋa shirku da'wa, xirindin pilla kappe. Hillandi ŋa shirku niyya wal irada wal qasd. Sikkandin ni kanda ŋa shirku ta'a, naxatandi ŋa shirkul mahabba. Inda te shirku da'wa, xirindin pilla kappe. Ken ɲa ni komen na laxara xase ɲa katta Alla tana. Na demande muru Alla tana. Na fabay mure ɲa Alla tana. Imma ɲa malaikani ya ba, imma ɲa wali ya ba, imma ɲa sore sire ya yi. Wa hakaza, imma ɲa nabi ɲimme ya yi. Imma ɲa hure yimme ya yi, wa ke ɲa xili nanti shirku ad-da'wa. Zan ken ta gemme, ke ni hilla kappi xore ɲa ta gemme. Warni Alla haqqen duro, duro, duro ɲa kini kuyi. Ho hagani Alla haqqen duro, duro ŋa, an ga na harmaren me ɲa ɲagayi, ma an ga na annabi ɲimme ɲa ɲagayi, ma an ga na wali ɲa ɲagayi, ma sere sire, ma an ga ra hure ɲagayi, i wa ke ɲa xili nanti hilla kappi xore. Amma lenki xawani, o ya ga ɲana tananun ŋa, i ga Alla tananun xilli, gelli xabura batte no ken tana. I da no wa konni dangani nanti ken ni hilla kappi xore ɲa. Wajibi nan kamma nan tubi a saro kallen garen. Amma kallen ga na ri, nan toxa kamma an ga lamini imben noxon, wal iyadhu billah. Warni Allah subhanahu wa ta'ala yimme na kon Qur'ana noxondi, an ga na hilla kappe ɲa, ko be ga ni hilla kappe xore ɲa, inta bana ken noxondi. Kiyaman kota an ga na karaga Allah mini imben diya. Idan be su ni kilun toxo ke di, an dimba yan sarano, i ni kilun toxo ke noxondi, ken ni hilla kappe xore ɲa. I maxa laxara xase ɲa katta Allah tana. An ga nabure a muru, nabure, ko na naburen kinni komen ŋa. Rabbul alamin. Maxa daga sere ɲaga warjaxe nan tana warjaxe ɲaŋan danŋa. Sere suranta sere warjaxa na maganta Allah. Naburu kasara ga nan kita to Allah ndara kutu. Maxa daga modi banŋe an ga yaxe murununo. Warni Allah ga ra kibera kutu, kibera da ken sagandi. Watti a ga na ŋa ko la hankunu sa. Allah. Makamo. Idan an ga daga ke muru hadamaren men an da illa kape ɲa dabar. Sakko yaxe ŋa kuyino ga telle lajimi xaburu ɲimmen noxondi, ga ziyara ndu kuyo ɲana xaburu nu ɲimmen di, illa kapen bo banganteni ke. Worni ga hure ke ɲagana kebe yi, hure ke ranta ken dabarno, marawa dangan. A ken ɲa hatajinten nan ken duwawu. Amma ken be ga daga ɲaga i ha, an pajunga, nan tana lemme kinanga na, wa hakada yaxare ziri kinanga, ana nabure kinanga, ana sahan kinanga, ke a toxoni hilla kapi xore. Ken ta gemme. Orni an ga daga ɲaga kebe ya, a ke lanta ken dangani, ko lawa dangani, Allah subhanahu wa ta'ala. Ken ɲa ni, mona ke bangandi me dangani ya. O na koni me dangani, o maxa ku toxono ŋa, o na ku bangandi me dangani. Jumlatan wa tafsila, nanti ken hilla kapi xoore ɲa. An ga na kara kama Allah mini imbendiya. Warni i kun sakoya, bi kulli jur'a, ti sakoye be siya, i da hilla kapen dabari. Man no ku kanu ɲuno ganta koni nanti ken hilla kapen. I kun makanu na hilla kapen ɲa, ya lo fankan na bangani nanti ken hilla kapen ŋa ba. Xobe gani xabura batten da tana. Idan mona ke bangandiya, wa hakaza on sigi kane na tongun koni dangani, ti dalili bangante be siya gelli Qur'ana no sunna noxon. On sigi kane bi kulli quwwa, ti sembe be siya, ni hilla kape ke bangani, nanti ken hilla kape ɲa nta gem. I hilla kape gona bangani ti dalili bangante be siya gelli Qur'ana no sunna noxon. Maji ka hami, idan ni wakiya xili nanti shirku da'wa. Amma hillandinga no ŋa, gelli hilla kapi xoore, nanti ken dangani shirku niyya wal irada wal qasd. Ken ni kan nanga golle lasiri na dukoyintaxu la noxoni na kini Allah tana. Golle be an ga munda na ɲa, gelli misiri tage ya gani, walla tuwaxu muri ya gani, ma walla da'wa gani, ma ken tana, a lasiri na taxundi kannan kamma, dukoyintaxun kamma. Na duna muru tay, wa ke a xe nanti shirku niyya. Gella an ga na gollen taxundi ke a kamma, a wa xilli mani xayi, shirkul akbar, hilla kapi xoore. Golle su an ga ra taxundi dukoyintaxu ɲa kamma, ma an ga ra taxundo duna batte. Amma an da Allah buguno jumlatan wa tafsila, ke wa xilli hilla kapi xoore. Maji ke hami xon. Gan wati ga dangani kan nanga shirku niyya. Nan golle ŋa na ɲa ti dunay. Ma walla na ɲa soron na koni nan ta ɲa nda ki golle dabari, idan takke sundan nangani laxara. Warni Rabbul Alamin a ti Qur'ana noxondi, من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. Idan an ga ra golle ɲa ti duna yi, qiyaman kota ŋa an ta xo ɲigo. Illa lagano kisken. Idan sikkandi ŋa no ŋa na ti ken nangani shirku ta'a. Batin pilla kappe. Ken ni kan nanga أن يتخذ له مشرعا سوى الله. A na tigitindi Allah tana ŋa shariyandana. Nanti sere tana wono ŋa hibe ga shariyande ɲana, a na Allah ga itike. Ma walla Rabbul Alamin a na sere wutu na da ɲerondi, na do Allah ɲerondi, na ɲa kapalle mayi kayini Allah yi shariyande noxon. Idan ke wa xilli kan nanga ashirkul akbar, hilla kape xoore. Sere suntanno ŋa ga shariyandini ma ga nta Allah subhanahu wa ta'ala. Fare sallallahu alaihi wasallam a wa shariyande ɲana ti Allah dunŋa, Allah dunŋe. Idan an ga na koni nanti ke irdu be o ko ha kamma. O ku modi ɲa nda kinoyi, mo ku xaramoxa nda kinoyi, an ga kamma. A tu nanti hilla kape xoore ɲa ni de. Worni amma mugu fare ŋa alayhi salatu wassalam. Hari ke ŋa na ya kalimatu tawhidi ɲa yi. Na koni nanto ku kirse ya nda kinoyi, nanto na koni la ilaha illallah, ke tan bakke kota su wurondo kiye. A tu hilla kape xoore ɲa ni de. Maxa ti kalimatu tawhidi ni fare ma ɲa, fare ma kona nangan. Ke wa xilli mani xayi, a da shariyande ɲa kayini Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ho gani bati siyasu. Sere ɲa ga ra korona nan ta ɲa. Faren ma koni, Rabbul Alamina ma saxan kamma, ken ŋa xilli hilla kape xoore. Ŋa ji ke han. Wati ga na ŋa ni kan nanga shirku ta'a. A di ke. Naxatandin ni kan nanga shirkul mahabba. Xanuyen pilla kape. Xanuyen pilla kape ni kan nanga na teyne tigi tigelli Allah tage honun ŋa, na kun xanu ko Allah xanuyen moxo. Ma walla ni dangindi Allah xanuyen ɲemi. Na teynun tigiti, na kun xanu ken ŋa ni modinu do sere surun ŋa do wolinu, na kun do Allah xanuyen ɲoronti. Ma walla na kun xanuyen dangindi Allah xanuyen ŋa yi, ma watini ke a dangani shirkul mahabba. Ke ga ni hilla kapi xoore ɲa, ken ta gemme. Ibn al-Qayyim rahimahullah, mahallu shahidi ŋa ni kebe, a to dangani, Ho be ga ni shirkul mahabba, a wa taxandini naxatoyi. A ti yajibu tafriqu baynahuma, hatan pansiyen ŋa, ken ŋa wajabini i do me naxani. Wa innama dalla man dalla bi adami tamyiz baynahuma. Annama yemmen sanko, ken yemme, ken ga sanko, ti hatan pansi mbalaxun ŋa, ku naxati do me naxane. Mana ke xanuye ken nunu naxati do me naxane, yemmen da tu kebe ga ra tu, amma yemmen sanko, kebe ga sanko. Ibn al-Qayyim rahimahullah, a ti, ho be ga ni xanuyen ŋa, ken ni nonu naxati yi. Hanan ni kanda ŋa, mahabbatullah, Alla xanuyen bane. Na Alla xanu. Gollen ta kayne, hon ta kayne. Wala takfi wahdaha, ken bane ken ta wasani. Nan ti n ke wa Alla munda, yala ke wa loni arjanna. Ke wa n kisini yimben ŋa, la. Worni ho be ga ni hilla kapano ŋa, ku be no ga mon, ho be ga ni mono battano ŋa, Yahudiya, Nasara, ku su Alla mundaw. An na ko wara ga ti ken ta Alla munda. Amma Alla xanuyen bane bane ken ta loni arjanna. Ken ta n kisini yimben. Manna ke a ra ɲin kollandi, golle ɲaana no. Nan ti n na Alla xanu bane ken ta wasani. Idan Alla xanuyen bane ken ta wasani. An ta n kisini yangan xatayi, an ta baraja ga kinna ŋarna arjanna. Xanuye hana ni ke. Mahabbatullah wahdaha la takfi. Alla xanuyen bane bane ken ta wasani. Xanuye hillandin ni kanda ŋa mahabbatu ma, hon xanuyen ŋa, yuhibbuhu Allah, Alla ga ken munda. Na hon xanu ho be Alla ga munda. Na hon koni ho be Alla ga konno. Nan bara hon ŋa ho be Alla ga barayi, ke ya ni hon ŋa a tiganten ŋa. Ke ya ni hon ŋa ga sere londini silamaxun di, ke ya ni hon ŋa ga sere magandini kafiraxun di. Ke ya ni hon ŋa ga londini arjanna, ke ya ni hon ŋa ga n kisini geli jahannama yimme. Idan na hon xanu hon ŋa Alla ga ra ke be xanu. Idan ke xanuye ke tiganten. Xanu sikkandin ni kanda ŋa alhubbu lillahi wa fihi. Na xanundinden ɲa Alla danŋa ni, na xanundinden ɲa Alla noxon di. Idan ho be ga ni ke ya, ke wa gilli kanda ŋa allawazimu mahabbati ma yuhibbuhu Allah. Ke wa gilli ho lajiminta hinun ŋa, hon ŋa ho ke be, hon xanuyen ŋa ho ke be Alla ga ke munda. Warni, wala yastaqimu mahabbatu ma, hon xanuyen ŋa ken ta telenŋono, yuhibbuhu Allah, Alla ga ke munda, illa bil hubbi fihi, ma ga nta ti xanuyen ŋa Alla di, wa lahu, a do Alla danŋa ni. Idan, na xanu, na hon xanu ho be Alla ga munda, ke lanta telenŋono, man na hon ɲa xanu Alla danŋa ni, an na hon xanu Alla noxon di. Idan, seren ga na kiɲi ke darajan ŋa, limuna gankaxun kempa kempa na yere. Idan, ke ni manemandi, ke ni sikkandi. Naxatandin ni kanda ŋa al mahabbatu ma'a Allah. Na xanundinden ɲa kayini Alla yi. Idan, i wa ke xilli al mahabbatu ash-shirkiyya. I wa ke xilli al mahabbatu ash-shirkiyya, illa kappen ŋa a xanuye. Idan sere su a ga ho ni xanunu kayini Alla yi, ke wa xilli hilla kappen. Maxa Alla xanuyen do ho xanuyen ɲorondi. Maxa ho xanuyen dangini Alla xanuyen. Alla xanuyen ɲaana ho dambinne kani. Idan an ga ra Alla xanuyen do ho xanuyen ɲorondi, ma an ga ra xanuyen dangini Alla xanuyen ŋa, a wa xilli kanda ŋa hilla kappe. Mana a wa xilli hilla kappe xoren ŋa. Idan yala, a hoyinde? An ke ɲani, a wara kunna. Idan, ikhwani, ku naxati, ho be ga ni Ibn al-Qayyim, a ti kuwa xanuyen no, a wa kuwa geli xanuyen nono. Hanan ni kanda ŋa mahabbatullahi wahdaha, ken ta wasene. Hillandin ni kanda ŋa mahabbatu ma yuhibbuhu Allah, hon xanuyen ŋa ho be Alla ga ke munda. Sikkandin ŋa al-hubbu lillah, na xanundinden ɲa Alla danŋa ni, wa fihi, na xanundinden ɲa Alla noxon di. Naxatandin ni kanda ŋa al mahabbatu ma'a Allah, na xanundinden ɲa kayini Alla yi, ken ta gemme, ke wa ɲaana kanda ŋa hilla kappen ŋa. Mana ke wa ɲaana hilla kappe n po xoren ŋa. Idan, o ɲa mundona ko bangandi, ho be ga ni thalathatul usuli ŋa, ku wa gella muqaddima sikkandi ŋa, mana ken kota darsu lagare, ke wa gelli ku ŋa. Amma lenki bi idnillah, warno kanda noxondi, thalathatul usuli ɲimme noxondi. On daga. Ikhwani, thalathatul usul, ma walla al usul thalatha, o hay kattay. Ma no ga giri hoho i ke ni muqaddima ɲe. Muqaddima hana, a do muqaddima hillandi, a do sikkandi. Kitaabe ɲimmi mi hay joppene lenki ay bi iznillah. Ikhwani, ho be ga ni muallif ŋa, Rabbul Alamin, a da ma gemundi, Salasatul Usul ke dabarinden di, na lo do lo killu hilliya, lo killu hilli kubenu tiganten ŋa. Muallif ŋa a ro do lo killu hilliya, Salasatul Usul ke dabarinden di. Hanan ni kanda ŋa Tariqatu Su'ali wal Jawabi. Tirindinden kille, a do jaabinden kille. Tirindinden do jaabinden ŋa muallif lo, a do ken killen. Warni ho be ga ni tirindinden do jaabinden ŋa, ho wa ni a naxanten. Ho be ga ni tuy hinu ŋa, a wa kun sabatindin. Ho be ga ni fami je ŋa, a wa ken ɲaana taliballe men dangani. Warni xaranmoxo ŋa na hon konno, tirindinde ga nta ra batten ŋa, galiban taliben ta du doroxotondini da batten ŋa. Amma tirindinde ŋa da batten ŋa, taliben ŋa du doroxotondini, i ga katuna hamunu moxo be. Muallif rahimahullah, ho be ga ni Salasatul Usul ke yi, a ro do ken killen ŋa. Idan warni mukhatab, ho be ga ni digamana, manan si hallemma. An ga na tirindinden pitta kamma. Galiban a wa parini ni moxon sorondi ga katunu a jaabini moxo. Makan moxo. Idan kina gelli ho ay muallif a ga ro do ken ŋa Salasatul Usuli njongarun noxondi. Ho be ga ni tuwano ŋa rahimahumullah, i wa kono nanti ke kille be a ga ro da batten ŋa wa ke xilli ulama'u tarbiya, wa ke xilli a do turuqu tadris bi tariqat al hiwariya. Idan na tirindinden do jaabi na ri tan kitaben di. Ma walla na ri ti muhadara noxon di, ma walla na ri tan xaramunden di, ma walla na ri ti an digamen noxon di, i wa xilli at-tariqatu al-hiwariya. I wa konna al-gharbiyin, hodi mina kitaben dabari ke kamma. Mana na dabari ke kamma tirindinden do jaabi sure be ga yi, harampare be ga yi, fami be ga yi, gelli xaranmoxon do xaralenman su karan. Idan i kun mungwa nanti fare sallallahu alaihi wasallam, a hinan lodu ke kille i kun kane. An ga na hayinde ɲa fare ŋa, alayhi salatu wassalam, a do sahabanun ŋa, ken a ro kille ɲa yi. Hayindi katta sunna ŋa. Haqqati su fare an ŋa walla hadithun di, a wa tini, "Atadiruna manil muflis?" Faren tay kono sahabanun da, yala xa wa tuyini yemme ŋa, yemme ke be ga ni senkeɲe yemme. Man hagara sahabanun tirindi. Dingira ɲoga ti Mu'adh dangani, Mu'adh ibn Jabal, "Atadri ma haqqullah ala al-ibad wa haqqul ibadi ala Allah?" Fare alayhi salatu wassalam, kina daga kille ɲa. I kun mungu do ke nanti faren pina mbogu do ke i kun kane. Hillandindi kandanga muallifun ŋa ro da batte, Salasatul Usul njongarun di, ken ni kandanga at-tafsilu ba'da al-ijmali. Na hatan pansiyen ɲa biren palle a ga ra jumlanu lagani kawme. Mana ho kawmanten palle na ɲini hatan pansiyen kinni. Idan ho be ga ni al-bulagha, balagantuwano ŋa i ya ro killeni ke. Ho be ga ni al-bulagha, i wa digamen konno, a su su kawmanten ŋa no. A halle na ra hatan pansi na kona na bane bane, na su ɲa détail ŋa ndangan. Idan i wa ka xili nanti at-tafsilu ba'da al-ijmali. Muallif rahimahullah, a da ken ɲa ti kandanga, hiyo go wa no ŋa. Terinkanan do xaranŋanan ŋa, a do ke be ga ni yaxaren do igon do leminen do xirise, i su na kati kitabe ke hamu. Ken ɲa na kitabe ke ra noxurun kulla guɲa di, na lo do kullu killu hilliya. Yaxaru lawa xarana, igu lawa xarana, lemunu lawa xarana, xirisu lawa xarana. Idan terinkanda na suwa famin kitta, ken ŋa na ra kitaben xaranŋunden noxondi ko Salasatul Usul, hari an ga na terinjanga fayran kitta. Wor na ga ra riti moxo be hari terinkanu ŋa i xa ni xallen kitana. Idan muallif ŋa a ga ra limoxo ke be dabari at-tafsilu ba'da al-ijmali, ke wa Qur'ana noxon. Qur'ana ri moxo ɲaana ke kamma. Ho be ga ni balagantuwanu ŋa, i daga moxo ɲaani ke yi, i kitabun noxondi. Masalan, Qur'an, Rabbul Alamin a ti, ثمانية أزواج. Yani, Rabbul Alamin nda a su kawmante litere, nanti ثمانية أزواج. Ken ni mujmal ɲa yi. A halle, a ti, من الضأن اثنين، ومن المعز اثنين. Aya hilla na ile tino من الإبل اثنين، ومن البقر اثنين. A halle, a ga ra tafsil ndabari. I wa ti ga dangani, التفصيل بعد الإجمال. Malik rahimahullah, a kitaben noxondi a ro do ke baten. Ke wa sunnan ka noxondi fare alayhi salatu wassalam. A wa tini, ثلاثة لا يكلمهم الله ولا يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Hagara so a ko yere makamo. A halle a ri tafsil ndabari ke do ke do ke do ke. Idan watini ke a daga na tafsil ba'da al-ijmali. Muallifu hayinde ɲa katta, a ga ti, فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها، فقل معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. A ɲi me. A su a hayeron kone makam mo. I watini ke dangani al-ijmali. Thalathatul usulin su kawmante ɲa ga koni yere. Makam mo. Amma muallifu ɲille du dorogoto nini na hatampan sen kinanga. Kenni kan nanga, فإذا قيل لك من ربك فقل ربي الله. Dagana, dagana. Ale rini na tafsir liti. Idan kini kitabe ke daga moxo ɲa. Ŋa jikka hami. Idan Qur'ana daga moxo ɲa ni ke ya, sunnan ka daga moxo ɲa ni ke. Walakin a lingi ke dangani ko xaralle mangane katta ho dammini an na tuwa. Nanti n pay katta ke dingira a daga moxo ni ke ay. Ho ga dangi muqaddimanu kuyi moxo be. Idan thalathatul usuli ke kunu daga moxo ni hilli ay. Hana ni kan nanga muallifun da ɲa tirninde do jabinde. Hillandi ni kan nanga ariya na ɲa ijmal, na ɲa al ijmal, a halle na tafsil lit. A jongaru ŋa won. Ŋa jikka hami. Ken palle on daga do kitabe. فإذا قيل لك, gelli ko ŋana gana tan nangan. Mana gelli gana tan nangan. Qila yere mughayyaru sigha. مبني لما لم يسمى فاعله. Idan wadi ga dangani mughayyaru sigha. فإذا قيل لك, gelli ko ŋana gana tan nangani. ما الأصول الثلاثة؟ Kan nan ni laslinu sikkiya. Mani xa ni laslinu sikkiya? Gelli garan tirindi mani, nan tan nangani mani xa ni laslinu sikkiya. Yala ke tirindinde ŋa, ke ni tirindinde ɲa yi. Gelli gara tan nangani mani xa ni laslinu sikkiya, التي, laslinu ku sikki benu, يجب, a ga wajabini, على الإنسان, hadamarenmen kamma, معرفتها, i tuyen ŋa. Gelli ganan tirindi nanti mani xa ni laslinu sikkiya. Laslinu ku sikki be a ga wajabini hadamarenmen su kawmanten kamma i tuyen ŋa. Mana i tuyen ŋa wajabini hadamarenmen su kawmanten kamma. Gelli ganan tirindi ken ni kan ŋa. فقل, an nanti hanqanay jabinden di معرفة العبد, komen tuyen ŋa, ربه, i kaman ŋa. Mana i tage tunkan ŋa. ودينه, a do a diinan ŋa, mana komen diinan ŋa. ونبيه, a do a nabi ɲimme, ken ŋa ni komen ŋa nabi ɲimme, ken ni kan ŋa محمدا, Muhammad صلى الله عليه وسلم, tiganden do kisiyen ŋa a kamma. Idan thalathatul usul, a su a hayeron kunne. A darti kan ŋa طريقة السؤال والجواب. Amma ho be ga ni lasli hillandi do sikkandi tirindinde nta kun kamma. Mani xa na ga ma tirinde riti no ŋa, a wa gemmeno. Worni honga gemme dingira ŋa, an ga na riti ken moxo di a nta toren. Ke yani ke ho hana tirindinde na yere bane. Idan gelli gara tan nangani laslinu sikki ni kan ŋa. Laslinu kubenu sikki ga wajabi be su kamma, hadamarenmen su su kawmanten kamma, kafirin ŋa ke di islamin ŋa noxon. Yaxaren ŋa di igo ŋa noxon. Gelli garan tirindi, ken ni kannanu, kanninu xa ni kun ŋa, an ga tini معرفة العبد, komen tuyen ŋa, ربه, i kaman ŋa. Komen ni kamantu. Ma'rifa ke be hay keni ke yere xwani, masdaru ɲa ni. Amma masdaru nahwinanu maxa, gelli gana ɲa mudafu ŋa, a yi ni i filun golle me ɲa golli. Worni ho be ga ni ma'rifa, ho be ga ni masdaru ŋa, معرفة العبد, ma'rifa ke be hay masdaru ɲa ni. Sasa, a di golle, a di filun golle ɲa golli yeren kunne. A filun golle ni kan ŋa fa'ilun na li, maf'ulun bihin na li. Sasa maf'ulun bihin kite ken ni kan ŋa ربه, a kaman ŋa. ربه ke hay kan ŋa maf'ulun bihi. ودينه ke xa ni maf'ulun bihi ɲa wa, a ɲa na atfu ŋa ربه ke kamma. ونبيه ke xa ni maf'ulun bihi ɲa yi, a wa ɲa na atfu ŋa kan nan kamma, ربه ke kamma. Yani ku sikki su ɲa atfu ɲa yi, i su wa karne do me batten ŋa, i su ni maf'ulun bihi ɲa yi. Ikhwani, hadamarenmen ni kaman tunu ti mani xa yi. An ga n kaman tunu ti hinu hilliya. Worna Alla nta Alla tunu ko an ŋi nke tunu moxo be, ma kan mo. An ga na pare nke tunu, an ŋi n tunu. Nxa Rabbul Alamin, an ga na para tunu, an ga tunu ti hinu hilliya. Hana ni kan ŋa an-nazaru, hayinde. Hillandi ni kan ŋa at-tafakkur, simmaye. Alla tuni ti ku hilliya. An na hayinde ɲa a tage honun noxondi. النظر والتفكر في مخلوقاته. Alla tage honun di hayinde do simme ɲa kun noxondi. Masala, an ga na kammun payi na ɲiɲen payi, yala mi wara ɲaxendi. Sasa simme ku ke kammu do ke ɲi hadamarenmen nta ku tagana. Tagandana ŋa no ŋa, ken ŋa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa, tagandana ŋa no, ken ŋa ni Allah, a yi baten nan xawa. Idan an pagaran kamantu makammo. Idan Alla nta Alla tunu ko an ga hadamarenmen tunu moxo be. I nda ti Alla tu ya, an ga Alla tunu ti hinu hilliya. النظر والتفكر في مخلوقاته. An ga hayinde ndo simme ɲaana a tage honu noxon. An ga na hadamarenmen pay sasa, an ga tunu hadamarenmen ɲimme nta du tagana. An ga hamu nanti tagandaana ŋa no, ken ŋa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ken an ga Alla tunu ti ku hinu hilliya. Hillandini kan ŋa ودينه, a diina. Mana kome, hadamarenmen diinan koni, komen diinan koni. Idan komen diina ɲa ni honŋa, Alla ga ra komen lajimindi nan tan na diina ke gollun dabari. Wajibi ɲa nan kamma an na ken xatu. Makammo, wajibi ɲa nan kamma an nan diinan tu. Kan nan ni farla ŋa n kamma. Kan nan ni wajibi ŋa n kamma. Mustahabu ni kan nan. Idan kan nan ni makruhu ŋa an kamma. Kan nan ni mubahu ŋa an danŋan. Idan ho be ga ni kome ŋa an nan xa na ke su tuwa. Ke hamini minna an diinan noxon. Sikkandini kan ŋa an ga na mi ɲimme ke ŋa ni Muhammad alayhi salatu wassalam. An na tarixin xara a sira. Tage juku suru benu ga ɲa maxa an na warra batte. A ɲi Alla batta kammo. Makammo. A ɲi sorongo la lembaxunu kammo. A ɲi dawa nabarni kammo. A ɲi duroxotuno diina ke hinsaneni kammo. Ke su ni wajibi ɲa yi an kamma. Ku sikki tuwe ni wajibi ɲa yi be su kamma. An na Alla tu, ken ŋa ni tawhidi, a do aqida. Hillandini kan ŋa an nan diinan tu. Sikkandini kan ŋa an ga na mi ɲimme ke ŋa ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikhwana, an ga na hayinde ɲa ya lo ko kutuba. An ga no ku tirni lenki nanti kan ni nu sikki ga ni wajibi ŋo kammo ne. O ra wa konini. O ra nta konno. Nanti hinu sikki wa no kun ni wajibi ɲa be su kamma i gondo yaxare. O ra nti konini. Ku sikki be hakini ke wajibi ɲa na be su kamma an na kutu. Hanani kan ŋa Alla, an nan kamantu. Hillandi ŋa an diinan na tu. Sikkandi ŋa an ke fare fare alayhi salatu wassalam an na katu. Yala kura way tuni an ga ma da xarlanu ŋa. Man nan toy xarlanu ya na katu kutu. Ku sikki be hakini ke ikhwani hi wadi batten. Hanani kan ŋa wa ɲa na sabu ŋa na loni aljanna. Fare alayhi salatu wassalam, a di sere be ga na ku sikki raga nan dunge tu ku sikkiya. Nanti, رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Qiyaman kota ŋa Rabbul Alamin, a wa loni arjanna. Sere be ga na ku dunge tu ku sikkiya, limuna gan ka gunda ga mi an ga kitana. A ri hadithan noxon, hadise ke be lampuye ŋa sanadundi, nanti sere be ga na ku sikki, an ga na toxo ku kono, nanti رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد عليه الصلاة والسلام نبيا, an ga na toxo ke kono soba ndo nelle, a wa ɲaana wajibi ŋa Alla kamma, a na nunganda qiyaman kota. Amma hadise ke hayinde ŋa noxon. Amma xona no ku hilli be ŋa ra koni, kun hadise saxanto ɲa Muslimu noxon. Hillandini kan ŋa, ho be ga ni ku sikkiya, be son tuwaxun na ladi, xaburu noxon ni wa n tirindini kuya. I wa n ke tirindini, i wa n ke tirindini. Be su i wa n tirindini ku sikkiya xaburu noxon. I wa n tirindini an kaman ni koy. I wa n tirindini an ga na mi ɲimmen ni koy. I wa n tirindini an diinan ni kanna. Be su ga di a ra ɲin kollandi, ku sikki i wa n tirindini ay xaburu noxon. Nanti ni xara ni kanga ken peti de, xa gonu ga ɲaana moxo be. N xaramundi, sikkoy, ku be ni ga n tirindini xaburu noxon. N xaramundi ya, ken peti de. Hara ŋa ni tanga ke duna noxondi, golle ɲaana di batte ŋa in sabatan sondomen noxon. Ken ɲa halli qiyama xaburu noxondi ga na n tirindi ya, Alla nti kondo hara ga na i tangante ŋa maxa. Ho be ga ni mu'mini ŋa, ikhwani, hadamarenme ga na fati, i ga na teri xaburan noxondi, i ga ra dore ɲeronda kamma, soron ga sage bakka kamma, alihala i ga sage katti dunkonu ŋa, malekane ŋa ri nay. Malekanu hilli ku ŋa ri na ŋa. I ga na ra ŋa xaburun noxondi, ho be ga ni kome ŋa, i wa yonkin sagandini katta haten. Fare ɲa ndo xibari nanti i wa yonkin sagandini katta haten ŋa, a wa birene bire be ga ni hayatu barzakhiya. A do duna bire ken nta bana, amma naxangingen bire ke ŋa ni xaburan bire ɲa ni. Worni laxara da joppa minna xaburu. Laxara da joppa xaburu, sere ŋa fati da ŋa ro xaburu noxondi, a wa xo an joppe allo laxara noxondi. A wa birene no ŋa bire be do duna bire ŋa nta bana. Bire ke be Alla ga ni tuwana ŋa tay. Ken palle na yonkin sagandi kattay. Malekanu ku hilli na taxundi xaburun noxondi. Naam, i wa taxundini. Idan an ga na daga an ken ta ken ŋalla de, worna an ken na duna noxon, a ken na laxara. Idan i wa taxundini i xaburan noxondi. I ga na taxundi i xaburan ni, i wa tirindini. Hinu sikki wa tirindini ke ŋa, hanan ni kan na ŋa, من ربك. Ko nan kama ŋa. An ta tunkan ni ko hay. An ke mbati kamanin ni ko, i wa tirindini ken. Hillandin ni kanna, wa ma dinuk, an dinan ni kanna. Sikandin ni kanna, wa ma nabiyyuka, an ga nabi ɲimme ni kanna. Ikhwani, gella gana ya mumini ŋa, a wa tini i ke kamani Allah. Rabbi Allah, i ke kamani Allah. Hillandi, a wa tini i ke dinan Islamaxun dinan ɲa. Sikandi ŋa, a wa tini i ke annabi ɲimme ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan mumini ŋa ke konini. Yella Allah gano ɲa ke konnano ŋa xaburu noxoni. Ken palle, i na kannan konna dangani. Malaikanu ku hilli wa tina dangani, kayfa arafta? An da ke tu kammo. An da tu kammo nanti Allah nan an ken kamanga. Allah nan ken daga tunkan. An da tu kammo nanti Islamaxu ɲa nan dinan. An da tu kammo nanti fare ɲa nan annabi ɲimmen. An da tu kammo. Ken palle, a na kannan konna wa tini qara'tu kitab Allah, i da Allah kitabe ɲa xa. A wi jabini ke nanti i da Allah kitabe ɲa xara, i da hontu ho be gara tu. Ikhwani, hayinde ɲa, tuwaxun ŋa, ho be ga ni tuwaxun ŋa, a na hanjo pini min nan kallen palle. Gelli xaburu noxondi ku sikki an ga ra ku xara duna noxondi nan da xaranu ŋa na kutu, xaburu noxondi ga nan tirindi an ga tini n da Allah kitabe ɲa xara. Yala ɲaxe wa yere, nanti ɲaxe a ra ken koni, a ti da Allah kitabe ɲa xara. Labuda man nan xara, an na ku sikki xara, an ni hamu, i ga nan tirindi xaburu noxondi, an na ti n da Allah kitabe ɲa xara. Ken palle na mani xa konini. Gangunda na ganguni nanti n kome n da tonŋun koni. N kome n ga ra kebe ga ra tonŋun koni. Allah na ɲamarinde ɲa nanti na boyinde ɲa dangani gelli arjanna boy honu. Amma n ke na da xaburu no an ta ken ŋalla wor nan ken na duna. A ken xa na laxara. An ke na kanna ŋalla no ŋa xa ga ra teri moxo be. Amma i wa boyinde ɲa na dangani gelli arjanna boy honu ŋa. Allah wa ɲamarinde ɲa nanti na lakkew ɲa dangani gelli arjanna katta xaburan. Ken hillandi. Sikandini kanna ŋa, a wa ɲamarinde ɲa na nanti na yurwe ɲa ŋa dangani a yaxen pakken la ɲera, mana a yaxen xenpa. Maddul basari, a yaxen putiyen xenpa, i wa ken yurwe ɲa na dangani xaburu noxon. Ken mumini ɲa kebe ga ra tawhidin tu, kebe ga ra dinan tu, kebe ga ra fara alayhi salatu wassalam a ga ra tu nanti n tu xaranu ŋa na xara. Amma ɲa ke do sere su dambine. Idan a kamanga ke wa ɲa na dangani xaburan ŋa. Xaburun noxondi. A halle, ho be ga ni nemandu hankaten ŋa, ku ŋa gilli arjanna, nan daga katte xaburu ke noxondi. Ken palle, a na kannan konini. Wor na yaxen ŋi taxuran ŋa arjanna, na to xaburu ke noxondi. A yaxen ŋa nema ŋa gilli arjanna katte xaburun noxondi. A na mani xa konna na ti, ya Rabbi, aqimi sa'a. N kama xiyaman san sigindi sasa kun. Wor na yaxen ŋi dunkonu ŋa, kagun benu ga maxa, yaxaru benu ga maxa, arjanna yaxen ŋi ya. Nema be ga maxa arjanna yaxen ŋa su ka manten ŋa. A ken kortini Allah na xiyaman san sigindi. Keni ko ay tawhidi ɲemme. Kebe ga tinto xarnanu ŋa ni dina ɲaxen muru na tu. Amma hillandini ni kanna ŋa sikkana. Wa amma al murtab, amma sikke yemme. Kebe ga ma dinan paxi xantu a ga ɲaxe do soron batte. Soron ŋa ti tawhid, a xa ti tawhid. Soron ŋa ti sunna, a xa ti sunna. Amma daga xarlay ni yaxen muru na tu haqiqa sunna ni kay. Na tu haqiqa tawhid ni ga ke ɲaxe do soron batte ŋa ta. Haranga ni an ga salli ni a sikke yemme ɲa ga na ŋa xaburu noxondi an ga gelli kay. Kafirin ŋa a xa wa noxondi, munafiqin ŋa ken xa wa noxondi. Amma ho be ga ni munafiqin do kafirin ŋa, xiyaman kota, pate ŋa na ɲa xaburu noxondi ga ni ronni no ŋa, i kun na kannan konno. Ikhwani, yella Allah ga no tanga i digan kannu ŋa. I ga na ti dangani ma rabbuka, kanna nan kama ŋa munafiqi, a do kafiri na kannan konno, i wa tini ha, la adri. I ken ta. I kama ŋa ni kebe ken ta kan. I ga na ti dangani ma dinu, kan dinan ni kanna ŋa, a wa tini ha, la adri. I ken ta ti dinan ŋa ni kebe. I wa tini dangani an ga annabi ɲimme ni kanna ŋa, a wa tini ha, la adri. I ken ta. Sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultuhu. I kira soron mu i ga hoko ni ni ga da kono. Soron salli ga salli. Soron ti tawhid ga ti tawhid. Soron ti sunna ga ti sunna, amma i ke ma gara na ha. I ke ɲaxe do soron ɲa ta baten noxon. I dina haqiqa inta. Yala ke ti balaw ŋa ba. A halle ikhwani, kannan nan dabarni. I wa tini kan moxo, malaikanu ŋa tini, la darayta wala talayt. An ke nan ŋuɲa duna noxon na maxara. An nan ŋuɲa duna noxon na ma da xardanu ŋa. An ke nan ŋuɲa duna noxondi do ɲaxe ɲa batte ŋa do soron batte ŋa, amma tinto xaranu ŋa na Allah tu, na silamaxun tu, na an ga annabi ɲimmen tu. Dun an ke nan biren su kawmantiɲa jahilaxu ɲa kamma. Ikhwani, hayindi katte hobe gane jahilaxu ŋa, a toran joppene minna, an kallen palle. Duna keni honne ay. Jahilaxun toran joppene an kallen palle. Worni gelli xaburu noxondi, wan tirindini, an ke maxa ra. Wan tirindini ke xaburu. Worni an ke nta maxa ra. An ta nta. An ta nta Allah. An ta nta an ga nabi ɲimmen tu. An ta nta silamaxun dinan tu. An maxa ra. Yala huja wa no ŋa, huja nta no ŋa. Ken palle na mani ga dabarini. Mexendo ko wa no ŋa, i wa katta de tenga katunde yi. Awa sonko no sonko ya, hobe ga ni jinna do hadamaren me ŋa, i ga liga na ken sonko xanne mugu, i su kalla ken batta no. Amma ho wa ken xanne mugu ma ga nta hadamaren me do jinna. I wa katta ti mexendo ko yi, ken mexendo ko, awa sonko no sonko ya, hadamaren mu ŋa na xanne mugu a do jinna, i su kalla ken batta no. Amma ken na laxara. A hami, ikhwani, ken ni ho hana. Hillandin ni kanna ŋa, hobe ga ni xabura ŋa, Allah wa xabura ɲamarni, xabura ŋa mundu na saxaban ko tukuwa, i wa ɲengene me. Kuri hadis sante a noxo di Muslim do Bukhari noxon. Sikke yemmen pay kini ke yi, kebe ga mi dinan, kebe ga mi dina hakikan. Xaburu noxo na yanga katan pay kini ke yi. I wa lakke wuɲina dangani gelli jahannama imbe ŋa kata xaburan. Yangan kata ŋarna a yaxi ŋi taxura ŋa i ga na kara i te lere ay. A yaxi ŋa sama kundu ho damminne i jahannaban kan noxon. A yaxi ŋa yangan kata ke siyantu ya i jahannaban kan noxon. Jahannaba tewe ŋarna hanka te ŋarne kata ya xaburu noxon. Amma an ke ŋa na daga nta ke ŋalla worna ke na laxara makamo. An ke na duna noxon an ke nta ke ŋalla. Ikhwani, ken palle a yaxi ŋa ke yangan kata xote a na kannan konno. A wa tini, "Ya Rabbi, la taqumu sa'a." N kama ma qiyama sasigi. Worni ke yangan kata be hadi xabura ŋa ma ken honne ɲa jahannaba karan. Worna yaxi ŋa yangan kata be jahannaba yangan kata kebe a yaxin payayi. A maxa i ga kebe di ken ni nema yogoy. Ken ɲa nan ta munda Allah na qiyama sasigi. A yala qiyama santa sikki. Qiyama sanga sikki. Yawma taqumu sa'a adkhilu ala Fir'aun ashadda al'azab. I su kawmante ŋarno imbe noxon yangan kata bokoten noxon. Xaburu noxon yangan kata ŋi dangani, amma kallen palle yangan kata ŋi dangani. Ke hayteni kafirin ɲa moxon. Ken palle Rabbul Alamin a na ti gangunde na gangunde a na ti n kome ŋa a ra garen ɲa. Mana a di n garandi na, ni faru n garandi. Ndi na be n gara kiniya nanti na gollun labare ra ken ka garana ma dimi gollini te. Ken palle wa boyine ɲana dangani gelli imben boy hono. I na lakku ɲa dangani gelli jahannaba rakken ŋa yangan kata lini kata soxuba ndo nelle. Ila lagano tanga ken. Ikhwani, gella gana ya xaburu noxon ni gingi da xaku sutirini ke yi. A sababun ni kanna ŋa tuwaxu ɲana sababun ŋa. O na tu Allah ni koxay. O na tu faren ni koxo, o na tu silamaxun ni na ni koyi. Yala o nta gilli o na yaxen muru. A hataji, gella gana a ga hatajini o na burun suro ke a noxon, yala o nta dabarini. Gella gana a ga hatajini o no, o na daga tungarankaxun dabari do ku sikki tuyenŋa, yala nta hatajini o na ɲa. A ga hatajini o na hoho dammine ɲa do ku sikki tuyenŋa, o xa o na dabari. Worni xabu qiyaman kota ŋa, kallen palle xaburu noxon di, be si wanto ni ku sikkiya. Illa lagano nenen sabatindi. Illa lagano nenen sabatindi. No ɲa ku sikki jabandano. Amma i jabini minna geni duna noxon di. I tuyini duna noxon di. Allah tuyini ke duna ti. Faren tuyini ke duna noxon di. Silamaxun dinan tuyini ke duna noxon di. Amma xaburu ŋa kallen palle nta tuyini no ŋa de. I nta tuyini no ŋa. Illa lagano nenen sabatindi. Ken palle o ndaga. Ku sikki i wa be su tirindi ku ya xaburu noxon di. Allah a do dina a do an ga nabi ɲimme. Ken ga ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idha qila laka, gelli gana tan nangani, ken palle muallifun bayarno kanna noxon di, a tafsil, hatan pasiye. Worni, hobe gani salasatul usulin su kamanten ŋa da su kona nangani. Hanan ni kanna ŋa, lasli hanan ni kanna ŋa, an na Allah tu. Lasli hillandi ni kanna ŋa, an na n dinan tu. Lasli sikkandi ni kanna ŋa, an na ŋa nabi ɲimmen tu. Ken ga ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ku sikki gana tu sere maxa, yala batten tano na ŋa ba. Ku sikki su ga debe su noxon, yala batten tano no ŋa. Amma wa geni islamin debu ɲoguna, ikhwani, an ga na kiɲe no ŋa, an ta batte walla gelli tawhidin ŋa. An ta batte walla gelli dina ŋa. An ta batte walla gelli kanna ŋa sunna. Na sabu ɲa o ma xara. O ma xara. O nta tawhidu tu, o nta dina tu, o nta fara alayhi salatu wassalam, o nta sunna. Kaso a gana yiga ku sikki tu, yala sunna nta rono ŋa ba. Yala tawhidi nta rono ŋa. Yala Allan kanne nta rono, dina nta rono ŋa ba. Debe su wa gana yiga ku sikki tu, yala sunna nta rono ŋa ba. Amma ŋarno islamin debendi, an ga kota mu wa ɲana no ŋa, an ta batte walla geni tawhidi. An ta batte walla gelli sunna ŋa, an ta batte walla gelli dina. Wor ni silaminu ndi halle koy ku sikki tuye ŋa. Silaminu ɲonkoy kanna ŋa, ho ŋa ho be gi soxlana baka ku sikki ma. A na ɲi wajibi no kamona ku sikki a to. Ho hana ni kanna ŋa o na Alla tu, hillandi ni kanna ŋa o no dinan tu, sikkandi ni kanna ŋa o na nabi ɲimmen to, ken ŋa ni fara alayhi salatu wassalam. Ken palle muallifun tan dangani, fa idha qila laka, gelli ga na tan dangani, mana gelli ko ŋa na ga na tan dangani. Man rabbuka, ko nan kaman, ko nan tage tunkan. Lasli hana o hora noxoni makamo. Lasli ni mani me sikko. O horo kanna noxoni lasli hana. Lasli hillandi ni kanna ŋa dina. Sikkandi ni kanna ŋa farentu ya alayhi salatu wassalam. Idan ikhwani, lasli hana ni kay. I ga na tan dangani ko nan kaman ŋa, ma nan tage tunkan ni koy. Ko gan nan taga, nan kitandi. Na warjaxi ɲaŋan dangani ko gan kinga. I ga nan turni, an na maxa mani ga konno. Faqul, an nan ti jaabindanayi, ti haqiqan jaabinden ŋa, Rabbiya, n ke tage tunkan ŋa, a di n xorondanan ŋa, ken ni kanna ŋa Allahu, ken ni n ke bati kamanne ɲa. Ken ni ko ga yi n bati kamanne. Allahu mushtaqqun min al-ilahi. Ken ni n ke bati kamanne ɲa. Gelli ga nan tirni ko nan tage tunkan ŋa, an ga ti n ke tage tunkan ni koyi, Allah, ken ni n ke bati kamanne ɲa. Allazi, bati kamane kebe, rabbani, a ga ri n taga nin xorondi. Rabbani, ikhwani, hinu mani ma ke noxondi. Khalaqani, a ga ri n taga. Wa awjadani, a ga ri n kitandi. Thumma rabbani, saga ri n xorondi, bi ni'ami, ti neema ŋa, al-zahira wal batina. A di n xorondi ti neema ŋa, neema ke banganten ŋa, neema ke fuxunten ŋa. Rabbani mushtaqqun min at-tarbiya, xoronde. Rabbul alamin, a yan do taga, makamo, a yan do kitandi biren palle, o su kamanten ɲi o nta no ŋa. Sikkandi ni kanna ŋa, a yan do xorondi. Be su ɲi ma noxondi. Ko ɲa ŋa arjaxana no ŋa. Allah. An ɲa ma noxondi, a ɲa ɲigandini te amma sumpun kacce ɲa. I gande ndo di a ɲa mini nini ti ke ɲa. Ko ɲi ken dabari. Allah subhanahu wa ta'ala. Warni hadamaren me ŋa xoroni ma noxondi. Ko nan xorondi no ŋa. A yan na ɲigandi nan mini nan ŋa katunu xorona ma noxondi. Ken palle an bogu saxen ŋa a ko monun pilli, ken xani neema yoga Allah ga ra ɲaŋan dangani. A dan xorondi saxen ko monun pilliya. Saxen ko mo ɲimu hillana noxon. Ɲimi bane ken ni vitamine ɲa yi. Ɲimi bane ken ŋa sikki i gande ndo jin palasin ŋa. Vitamine ndo saxa ŋa ɲimi bane noxon. Konda ken ɲaŋan dangani. Ken palle an katu ri nan katu i go honu ɲigana. An katu mini honu ɲigana. An katu kammunu honu kammunu. Nalli nan xoro honne honne mangu yunga kene tan na kaga sine nan nangi kene makalle ngari nanga. Kon nan xoro ni ti kene may. Allah subhanahu wa ta'ala. Ken ɲa ni i nda ti Arabbu taganden mana ŋa di, tage tunkaxun mana ŋa di, bati kamannaxun mana ŋa di, xoronde mana ŋa noxon. Ken na ga ti allazi, n ke kamanni tunka ɲa tunka kebe rabbani, a ga ri n xorondi, nin taga. Wa rabb, naam. Wa rabbi, ken ɲa ni wa rabba ma wa rabbi, wa rabba ɲa ni, wa rabba jami' al alamin, tage honu susu kama, tage honu susu kamanten ŋa, a di su taga ni xorondi ti neema. Yala Allah subhanahu wa ta'ala ma tage honu su xorondi ti neema. Ko nan wa ga ti ke xoro, kay ma xoro ti Allah neema. Ko la ken koni. Nan ti ke man ni xorondi ti neema, Allah ken koni. Sere sunta no ŋa Allah ga man xorondi ti neema. Wa rabba jami' al alamin, tage honu susu kamanten ŋa, Allah da xoro, Allah di su xorondi ti neema. Mana Allah na tage honu su kamanten taga, ni kitani na ɲille xadi ni xorondi ti neema. Ikhwani, neema ni hillo ay. Neema yogo ken banganten ni, neema yogo ken fuxunten ni. I wa tini ni'amu mahsusa, a do ni'amu ma'nawi. A ni'amu mahsusa ni kandanga. Neemanu kubenu tuyinten ŋa ni, i ga tuyini ti hinun karagiya. Mana kitten ŋa na raga wa tunu nanti ke ni neema ɲa. Yaxen ŋa na wara wa tunu nanti ke ni neema ɲa. Nuxunde ŋa na timi muga wa tunu ke ni neema ɲa. Toro ŋa na muga wa tunu nanti ke ni mane xa ke ni neema ɲa. Wa tu garan al mahsus. Ken ni kandanga, masalan sasa, ma walla hu neema be ga warini. Ko warjaxe. Allah na warjaxe ɲaŋan dangani, i ge ŋarjaxe. A da i gande ɲaŋan dangani, yala warjaxe ɲa yi. Ke tuyiniya. Ma walla ra mini ho ɲaŋan dangani, warjaxe ɲa ni, ke tuyiniya. Ma walla ra yaxarin sire ɲaŋan dangani. Ma walla ra itiramu ɲaŋan dangani, ken neema bangante ɲa yi. Konda ke ɲaŋan dangani. Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ŋa no ŋa kebe ga ni ma'nawi, yaxen lanta walla. Amma nema ɲani Alla ga na ɲaŋa ndangani. Awa gella yogo limuna gankaxun nema. Tawhidin nema. Aqidan po saxanten nema. Idan yaxe baki walla. Ke gani nema ɲa Alla ga na ɲa to i ko men ndangani. Illa nini kan nanga ni'matul fahmi, famuyen nema. An ga na xara sasa, Alla wa nema ɲanan da an ga kasun darsun hamunu mo be. Yala nema ɲa ti key. Nema ɲani key. Husnu niyya, nga ne soye ke gani nema yogoy. Worni aya wonno nga an ga nema ɲa. Hala ga na muna ina golli siren da wala ina xalas na rante. Amma Alla ga nan ke maxa gemundi, nan gemundi nga ni po sirenga, an gollo no yala ke nema nga, ke gani nema. Idan Alla nema nta gani ku hilliya. Ni'ma zahira, alo ni'ma batina. Nema yogo wa no ni ke mbangante ni be so walla. Alla ga na ɲanga na so walla. Nema yogo wa no nga ke mugunte ni be su nta kinga la, amma kontini nema ɲai. Ke ɲa na Rabbul Alamin, a ra tage honu susu kawmante laga, ni taga ni xorundi ti kandanga, ti i nemanga. Wa huwa, i ti hari muallif a ga nti, fa huwa, na ɲa a sababi, fa u sababi. Fa huwa, na sababu ɲa, a ken Alla, a yan di ke taga na soron su taga ni xorundi na soron su xorundi ti i nemanga, ma'budi, a yan di ke bati kamanen. Ma kan moxo, sere be ga ran taga nan xorundi, an nan ka ke ɲa bata. Ke ɲa ni tawhidu rububiyya, tawhidul uluhiyya mana ŋari na noxon. Qur'ana noxon Rabbul Alamin, tamu ɲogona watini. Ko ganda kammun taga, ko ganda ɲen taga, i tirini, i tini ko ga Alla. Sasa na koy ya be ga ra kammun taga, be ga ra ɲen taga, on ka ko bata sasa. On ka wa ke ɲa bata. Ken tawhidu rububiyya ŋarnu kusu, yastalzimu tawhid al uluhiyya. Tawhid al uluhiyya ndona noxon diya. Sasa, muallimu bagara kanda ni tere xonne. Tawhid rububiyya. A kin Alla ndo taga, no xorundi ti nemanga, wa huwa ma'budi, on ka wa ya bata. A ya ni ke bati kamanen. A ken be ga ro kitandi, biren pallo ganta nonga. No xorundi ti nemanga, hari ke lenki hay taxura be, o na nema ɲa noxon, ma kammo. Sahan neman pay keni, a ra dulle mogoy, o katurini xaralanga. Yala ke nemanga nangiri koy. Allah, sasa on ka ko bata. On ka wa ken Alla bata. Worne a ken ɲa na ke nema ɲango dangan. Wa huwa, a ken Alla yi, ma'budi, a ya ni ke bati kamanen. Muallifun di rahimahullah, laysa, a ma ɲa li i dangani ma'budun bati kamaneya siwahu, Alla tana ŋa ni ken. Bati kamane sunti ke dangani Alla tana ŋa ni ken. Kini tawkidi ŋa ma'budu ke kamma. A ken ŋa ni, a ken ɲa ni ke bati kamane ŋa, bati kamane sunti ke dangani Alla tana ŋa ni ken. Yani muallifun bagari aqida ɲa banga no da ma kammo. Ila lagana hinnati khairiya. O xa o tongondi tay daru na wara lenki, o wa Alla ɲagana no kara kamma, o xa tongondi ti kandanga, Alla no bati kamane. Jumlatan wa tafsila. Kamane sunto maxa, a ga iti Allah subhanahu wa ta'ala. A ya no taga no xorundi ti nemanga. A ya no bati kamane ŋona bata woro no kiye. Ahami. Ken palle muallif rahimahullah, a ti wa dalilu, dalile ŋa worni, ko be gani kulasinu sikkiya, bana be suni dalile ɲa. Ma haqqatin ke ya Cheikh Ibrahim. Ha? Wara ki yandi ni, wana ki yandi min zalika al alam ki makam. Wa dalilu, dalile ŋa, qawluhu, Allah digan kanne ŋa, ta'ala an kallanta. Ken ni kanna ŋa, dalile ŋa kannan kamma. Tawhidu ar-rububiyyan kamma, ado tawhidul uluhiyyan kamma. I su kawmante ɲa keni yero kunne. Alhamdu, tige ŋa kayni xanendo darontaxu ŋa, lillahi, ken na Alla bane kotta dangan. Ay ka'inun lillah. Tige ŋa kayni xanendo darontaxu ŋa, ken ɲaŋunten ni Alla bane kotta dangan. Alhamdu kebe a yero kunne, keni mubtada wonne. Khabaru ŋa yere mahdhuf. Lillahi kebe ga yere kone jarun majrur ɲani, muta'alliqun bi khabar li mubtada mahdhuf. Khabaru ni kanda ŋa sasa watini ka'inun. Tige ŋa kayni xanino dorontaxu ŋa ken ɲaŋunten ni lillahi Alla bane kotti dangan. Aw mannati mustaqarrun, ken sabatinten ni Alla bane kotti dangan. Hadamaren me an ga ɲa moxo moxo o nta tigana tigande mutlaq na moxo masu. Hadamaren men tigene ti golle be an ga ra ɲa. An ga golli sire go dabarni wan tigana ti kella ɲa ra ɲa ɲeme. Amma tige moxo masu ken na ko dangan. Allah subhanahu wa ta'ala. Amma hadamaren me o nta tigana mutlaqan. O nan tigana golli sire be an ga ɲa no an tigana ken mani kotti a kamma. Ken ɲa na ta alhamdu, tige ŋa kayni xanendo darontaxu ŋa, an na ko ɲini kunduwa. Idan hobe gani Ibn Taymiyyah rahimahullah, a to on kawa ko ɲini kunda nanti xaniye ŋa kayni ado darontaxu ŋa. Makammo, on maxa ti alhamdu tige ŋa bani. On ti tige ŋa kayni xaniyendo darontaxu ŋa. Lillahi, awa Alla dangan. Lillahi kebe a yeren koni ikhwani, mushtaqqun min al ilahi. Mana bati kamane. Lillahi, ken ŋa ko dangani, n bati kamanen dangani. Mane ndati bati kamana yani bati tunka. N bati kamanen dangani. Rabbil alamin, a ken ɲa ni tagahunu susu kaman. Mana ken ŋa la ni tagahunu susu tagandanan ŋa. A ken ŋa la ni tagahunu susu marandanan ŋa. A yani xorondanan ŋa ti nema. Yani hinu hillahi o maxa yere. O su wa Fatiha xarana kota tuma kamo. Xa o nta tu nanti tawhidu rububiyya no tawhidul uluhiyya ɲa xa yere. Tawhidul uluhiyya ni kan ŋa lillahi, tawhidul uluhiyya ɲa xa yere. Nanti n kaman ni Allah bane na bane bat. Tawhidu rububiyya na minna rabbil alamin. N tonŋonni nanti tagahunu susu kaman ŋa ken ni koyi Allah. A na tagahunu su taga ni xorunu ti nema. Idan hinu hillahi o maxa yere. Tawhidu rububiyya, a do kan ŋa tawhidul uluhiyya. Worni al ilahu, ken ni kan ŋa mushtaqqun, Allah mushtaqqun min al ilahi. A rububiyya, ken na minna rabbil alamin. A ga ti rabbil alamin, tawhidu rububiyya ɲa hayno. Lillahi ke tawhidu maza tawhidu al uluhiyya. Idan i hilli su wa hayno ŋa. Idan ke kalima be hakini ke ikhwani, ken ni kalima xore ɲa yi. Fatiha, a joŋaru kan na no ŋa. Alhamdulillah. Idan bismillah bane a na kane mushaf ke a joŋaru ŋa. Ho be ga ni alhamdulillah rabbil alamin, arjanna lemmu i diga lagare ɲa na ke yi. Wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala, ho be ga ni taganden ŋa, a ra joppa sike kalima yi. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Ho be ga ni taganden ŋa, Allah ra ɲamati ke kalima yi. Wa qudiya baynahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Idan ken ni kalima xore ɲa yi. Nanti alhamdu tige ŋa kayini xadun do tarontaxu ŋa, lillahi, ken na Allah bane kota dangan. Rabbil alamin, tagahunu susu kaman na ken ŋa Allah. Al alamun ni kan ŋa tagumanse. Awo ko hadamaren mun su ni tagumanse ɲa Allah kamma. Ke telo be ga ni ke yi, sak tunkaranta le ho ɲa ni, ma kammo. A na war dingira be tagumanse ni nanta ya honi. Awo ko an ga ra tagahu ŋa nu kusiya tagumanse ni nanti i su ni komo ɲa i ko dangani, Allah dangani. Ken palle muallifun ti, wa kullun, ma ke ɲa he, wa kullu man, yemme su siwa Allah, Allah tana, Allah tana ŋa ni ke ŋa alamun tagahu ɲa ni. Mana Allah ta ke ŋa na bagadi, ho ho ga ni tagahu ŋa, a su ka mante ni tagumanse ɲa Allah kamma. Wa kullu man, yemme su siwa Allah, Allah tana ŋa ni alamun tagahu ɲa ni. Mana nati alam ken ni tagumanse. A ti n ke. Siwa Allah. Wa kullu man siwa Allahi. Ay, n ke xalle nda ya. Siwa Allah. Siwa Allahi. Man yeti. Wa kullu ma. Ha? Ay, n ke xalle ke da ɲa man. Masha Allah. A xalle ke da kanna. Aywa, masha Allah. Man ke lil uqala. An da ɲa ma li ghayril uqala. Idan, inda ti man nukusu, ken na ro kan ŋa, yani, haqilanto man. Amma ma ken ni kan ŋa kubenu haqile gantiya. Idan a su ka mante ŋa gemme. Wa kullu ma, ho ho damminne. A hami, ho ho damminne, a na kata su toxoni. Idan qawmenu ga ra ɲa mani ke, xa ra suroni xa na ɲa ma ke. A hami, wa kullu ma, ho ho damminne. Siwa Allah, Allah tana ŋa ni ke ŋa, alamun, ken ni tagumanse ɲa. Al alama ni kan ŋa tagumanse. Wa ana muallifun ti i ke be, i ke yimme, wahidun, i ke ni bane yi, min zalika al alam, gelli kun tagumanso yi. I ke ni bane yi kun tagumanso. Idan yalo xaytu bane gelli tagumanso kuyi. O su ka mante ni bane. Muallifun ti i ke yimme ni bane gelli kun tagumanso yi. Mana Allah tagumanso, Allah tagumanso ni kan ŋa taga honu. Allah ga ra ho damminne taga tagumanse ni Allah kamma. An ga na hayni kata kammu ŋa tagumanse ni nanti konda taga. An ga na hayni kata ɲiɲi ŋa tagumanse ni nanti konda taga. Hadamaren ma ga na hayni kata yaxa. Idan ko ho damminne nan daga wara, i tunŋa daga na gundu honu su ka mante, kun su ni tagumanse nanti ko, konni taga, Allah, konni xorondi ti ni manga. Allah subhanahu wa ta'ala, yala on ka ko bata kembire, on ka Allah bata. Ken ni muallifun ti wa kullu ma, ho ho damminne siwa Allah, Allah tana ŋa ni ke ŋa alamun, su ni tagumanso ɲa. Wa ana, i ke, an ke paramarenme, i wa kunnan ŋa ni wahidun, nanti i ke ga ni bane yi, min zalika al alam, gelli kun tagumanso, i mana gelli kun taga honu ya. Idan o ra sikere, a halle kembire kata, insha Allah. Ken palle, فإذا قيل لك بما عرفت ربك, an nan kamantu kammo. I ga nan tirindi an nan kamantu kammo, an ga ho ko no ma kammo. Nga nan ga jaabini ti ke, inshallah, ta tuna yoro ken batte. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.